Amigos, ahorita conseguí la Blizzard. Yo solo dije, puse código acá. Puse, no, no me meto. Puse el código. Fruta legendaria. Venom, o no sé, pero me salió la Blizzard. Y hace rato intercambié la Rumble por la Roque Perman. Aquí la tengo. No la puedo usar porque me la equipo y pierdo las magmas y ahora estoy bien. Pero tenemos la Blizzard. Y ahorita me acaba de salir. ¿Por qué no se la ley?